bak jih hanya sagai geubi nikmat keuseuhatan, tapi geucabot nikmat keuseumpatan. Watée ka meunan mak, sunggoh geutanyoe meulindong daripada Allah. Di saat geujok nikmat sehat, hana geujok nikmat keuseumpatan, nyan ka bahaya mak. Sehingga takalon, ureuëng nyang hana seumbahyang rata-rata ureuëng nyang sehat. Tabunggah bak jaroe. Daster meugantung raya takue panyang sapai. Oh, nyan, wah, ka tabunggah. Nyan hana geuteupeue droe nyan, daster bukah inoe hana geuteupeue. Nyan daster bukah bak geuti hana geuthèe. Oh, nyan, wah, ka tabunggah. Ha, neuceuneuk na tabunggah, nyan na geubloe jak keu lôn saboh beuh. Hai kubloe lôn tabunggah ka meuhai lom nyoe, 27 ribèe ka saboh. Nyang keuleuleng nyang buet. Hadirin, ma'asyiral muslimin, kaum mak, kaum ayah, aduen, aduen meutuwah, asoe syurga yang dimuliakan oleh Allah Taala. Buah langkah yang paling utama, mari sama-sama geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah sampai deungon malam nyoe, sampai deungon jeuem nyoe, sampai deungon menit nyoe, bahkan sampai deungon detik nyoe, mantong neucurahkan keupada geutanyoe nikmat iman dan nikmat Islam. Andai kata oleh Allah neucabot dua boh nikmat tersebut, maka dapat dipastikan pada malam nyang mulia raya nyoe, hana geutanyoe bak teumpat nyoe. Pakon? Karena momentum Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya dirayakan oleh ureuëng-ureuëng Islam. Di sampéng bak nyan, detik nyoe juga Allah tarasakan lé geutanyoe, geucurahkan nikmat iman keupada geutanyoe, sehingga geutanyoe bisa hadir bak teumpat nyang mulia raya nyoe, tameuduek-duek, tameusapat-sapat, tameukhém-khém, tameupeugah-peugah haba. Seumoga deungon beureukat nikmat iman dan nikmat Islam tersebut, geutanyoe meuharab bak Allah, geutanyoe meulakée bak Allah, seumoga rahmat dan keuridaan-Nya Allah, Allah curahkan keupada kita semua. Lagée nyoe taduek, lagée nyoe tameudang-dang inoe di dalam dunia, tameudoa bak Allah, beulagée nyoe tameuduek-duek, beulagée nyoe tameudang-dang di dalam syurga beusama Rasulullah. Mak, seucara pribadi, lôn malam nyoe mengucapkan syukur alhamdulillah kepada seluruh umat Nabi Muhammad nyang na di hadapan lôn tuan malam nyoe. Lôn meulakée bak Allah, keusalehan nyang na bak ureuëng droe neupeumeungalir keupada lôn, keutaatan nyang na bak droe neubri treun bak lôn, keutakwaan nyang na bak ureuëng droe beumeulimpah ruah keupada lôn. Andai kata eunteuk mak, lôn keubah teumpat nyoe, lôn woe keudeh u dayah Ayah Sop di Jeunieb, keusalehan, keutaatan, dan keutakwaan nyang na bak ureuëng droeneuh beumeungalir keupada santri-santri nyang na di dalam dayah. Lôn mak seucara teugas dan lugas lôn sampaikan, sebenarnya saya tidak layak berdiri di hadapan kaum mak, kaum ayah aduen banmandum. Pakon meunan neupeugah teungku? Karena lôn tuan nyoe mak adalah hamba yang fakir, hamba yang hakir, yang penuh dengan kekurangan, yang penuh dengan dosa dan kejahilan. Cuman hadir malam nyoe, lé acok peutuwah udeb nyang na bak ureuëng droeneuh mak. Lôn seubeutôi jih malam nyoe mak, lôn kon jak dakwah keunoe. Lôn seucara tidak langsung woe keunoe nyoe mak, woe u teumpat asai. Pakon? Karena di daerah teumpat nyoe adalah teumpat lôn ibadah dulu. Maka lôn seucara teugas lôn ucapkan terima kasih keupada kaum mak, keupada kaum ayah, aduen-aduen lôn nyang jameun watée kamoe sulok di dayah, neujak intat boh rom-rom, neujak intat tapée, neujak intat bingkai, plus neujak intat peumuda keu kamoe sulok inan bak dayah Abadi. Maka keubaikan nyan aduen meutuwah, han ék kamoe balah jasa nyan. Seumoga Allah geubalah keubaikan ureuëng droeneuh, beugeupeuselamat iman, Beugeupumudah raseuki, beuseuhat badan. Nyang gohlom na peurumoh, tameudoa beukana peurumoh. Nyang kana peurumoh, tameudoa beumeurumpok janda-janda meusaboh teuk. Nyang penting bèk ngon peurumoh gob. Tunggu dulu jandanya. Jika tidak janda-janda, sikat dulu suaminya. Maka terhadap nikmat nyan, mari sama-sama geutanyoe takheun, "Alhamdulillahirabbil alamin." Nyoe lôn ulang sigoe teuk, kheun sigoe beuramé-ramé, "Alhamdulillahirabbil alamin." Hitungan kepada tiga. Satu, dua, tiga. Ulang. Satu, dua, tiga. Belum keras, satu lagi. Satu, dua, tiga. Ayah hai, hai mak dua. Neupeugah lam hadis, soe nyang tem kheun "Alhamdulillahirabbil alamin, dakhalal jannah," tamong dalam syurga. Padum goe takheun? Lhèe goe, ureueng droeneuh ka lheueh tanyong. Ka mak. Di sampéng nibak nyan mak, mari sama-sama geutanyoe bersyukur kepada Allah terhadap nikmat kesehatan nyang geubri kepada geutanyoe. Kemudian di sampéng nyan lom, mari mak geutanyoe bersyukur kepada Allah terhadap nikmat rezeki nyang geutitipkan bak geutanyoe. Nyang paleng penting di antara dua boh nikmat tersebut adalah nikmat kesempatan. Maka mak, hana mandum ureueng di saat neujok nikmat kesehatan lé Allah, juga neubri nikmat kesempatan. Tidak semua. Uroe nyoe, malam nyoe terbukti bahwa bak geutanyoe, di sampéng geujok nikmat kesehatan lé Allah, juga geujok nikmat kesempatan, sehingga roh takeubah rumoh, takeubah lakoe idéh bak keudè kupi, talangkah geutanyoe bak teumpat dakwah nyan mandum-mandum mak beureukat kesempatan nyang meurupakan nikmat dari Allah. Sehingga neukalon, mak, na neukalon mak ureueng sehat hana seumbahyang? Na. Na neukalon ureueng sehat peubuet maksiet? Na neukalon ureueng sehat hana geupuasa? Na neukalon ureueng sehat hana geujak u meuseujid? Na neukalon ureueng sehat hana geuikot majeulis taklim? Nyan watèe ka meunan mak, bak jih hanya sagai geubri nikmat kesehatan, tapi geucabot nikmat kesempatan. Watèe ka meunan mak, sungguh geutanyoe meulindong daripada Allah. Di saat geujok nikmat sehat, hana geujok nikmat kesempatan, nyan ka bahaya mak. Sehingga takalon ureueng nyang hana seumbahyang rata-rata ureueng nyang sehat. Takalon lé geutanyoe ureueng nyang jak beuet rata-rata ureueng nyang sehat-sehat. Ya kan? Mak, neukalon nyang hana jak beuet ureueng sehat, ureueng sakét? Ureueng sehat. Ureueng sehat. Nyang weng-weng cit nyan ureueng sehat, ureueng sakét? Ureueng sakét. Oh, kon. Mak, lôn tanyong bak Teungku Keuchik. Karena lôn kan terharu that, respect the best gitu kan. Ban lôn tamong phon ureueng peunoh dari jalan jih sampai keunoe. Lôn tanyong bak Keuchik. Aneuk muda gampông nyoe na weng-weng cit? Beutôi lé Keuchik, alhamdulillah, Teungku meuteumé tanoh nyoe. Lôn tanyong balek. Man watèe kamoe-kamoe lewat, meukalon ureueng duek bak keudè kupi nyang lungkop-lungkop HP nyan awak pane? Geuteupeue lé Keuchik nyan Teungku awak gampông gob ijak keunoe. Awak nyoe ijak bak teumpat gob. Lôn tanyong bak Teungku Keuchik, Teungku Keuchik, aneuk muda na udép majeulis taklim? Alhamdulillah Teungku, malam Sabtu nyan muda lé butuh ulèe mi. Maka sangat pantas dan wajar takalon acara dakwah sukses lagèe nyoe rupa, dihias jalan dari idéh kon sampai trok keunoe. Ipeugöt panggong sampai hana geumpok seumayang luhô. Itipèk spanduk lam likot. Nyan soe juah sahabat itu, ya. Oh, nyang ketua pemuda. Kadang ketua pemuda, kita momen. Ayah takalon Teungku Keuchik lagèe PJ gubernur, masya Allah. Andai kata keuchik dan bèrèe, ketua pemuda tanpa perangkat gampông meudakwah, maka sungguh acara dakwah malam nyoe han akan sukses lagèe nyoe rupa. Pakon acara lagèe nyoe meriah luar biasa. Wow, amat subhanallah itu kan. Itu berkat semua karena tokoh-tokoh lam gampông itu baik. Panutan kita dalam gampông nyoe oke. Andai kata awaknyan meudakwah, maka ikèe malam nyoe sidroe meudakwah. Maka bersyukur. Oh, maksudnya teungku beurangkat hana bèrèh kiban, hana payah peutreun lé geutanyoe, geutreun keudroe laju. Meunyoe droeneuh beurangkat na nyang hana bèrèh, hai itu lé masyarakat, bèk neupreh masyarakat peutreun, neutreun keudroe laju. Watèe neuék neuteu'oh, watèe neuék neuteu'oh, neutreun beujeuet nanti. Ka meunan mak, watèe ka meunan kiban teuma teungku, pajan geutanyoe barô meuyueb nikmat sehat nyan mak. Di saat na geubri nikmat kesehatan berkaitan dengan mata, barô bersyukur geutanyoe terhadap nikmat mata nyan mak, di saat geutanyoe ka buta. Pajan barô bersyukur geutanyoe terhadap nikmat geulinyueng, di saat geutanyoe ka klo. Pajan bersyukur geutanyoe mampu melangkah dengan kaki yang sempurna, di saat geutanyoe ka stroke, di saat geutanyoe ka lumpuh. Sira taduek di ateueh kursi roda takheun, andai kata sehat ku lagèe jameun, kon jeuet kujak u masjid, kon jeuet kujak ikot majlis taklim, geudeungoe lé peurumoh teuh, nyang teungoh geumagun, nyang teungoh geuseumeurah, peue kapeugah, kla keuh. Karena beukalon watèe sehat, buet meujudi, mabök, meuinong, peukaru inong gob, seumbahyang hana, woe rumoh. Deuh peurumoh. Kheun bak peurumoh, lôn raja. Fir'aun raja di, raja Fir'aun. Hai mak, lakoe teuh seumbahyang hai deh, buet meujudi, mabök. Nyoe kon lakoe inoe mak, lakoe idéh langèt, hana tatupat geutanyoe. Nyoe lakoe inoe cit, masya Allah. Neukalon wajah-wajah lakoe di. Mak, neujaga beugöt mak. Meunyoe lagèe nyan göt akai lakoe nyoe mak, insya Allah beuh, janda pirang itu melirik suamimu. Maka jaga dengan baik-baik. Bèk neumeututoe kata kasa, bèk na buet nyang teusakiti. Neujaga beugöt, engkaulah suamiku. Neuuem geuh, neuwa geuh, neucok neuseumanoe geuh, kadang beuo manoe. Hai, deh, geutanyoe kan sunat, taseumanoe peurumoh teuh, ulôn uroe Jumat ngon malam Jumat. Bri raya pahala, nyan sipat that dua pahala. Lheueh pahala manoe junub, pahala manoe Jumat lom. Ha. Maka droe nyang muda-muda, nyang gohlom ka meukawen, ka meukawen bagah-bagah. Hana jeulamé, kayue peudroe-droe kayue bak droe nyang. Nyang penting kayue ka meukawen. Tapi syarat jih bèk ka peugah sapeue. Ureueng agam duek bak sagoe nyoe, ya inong bak sagoe jih. Jok rukok hadé aneuk muda meudua boh bungkôh sapo. Untuk malam ka peudroe kèe dah di bak lorong gata. Ya kan? Ija awak nyoe buang itong pintu. Keunoe kaya tu. Jok bak meulakah. Keudéh lé kisi. Kiban awak kah? Itu lé dalam baru. Lôn neupeukawen macam. Pada tukang kiban, ilôn sama hati. Nyan jeulamé pulana nyang lakèe. Misalnya nyang na lakèe péng 20 ribèe, ka lôn teurimong nikah Epi Susanti, keu ulôn deungon jeulamé 2 ribèe perak. Ka sah jeulamé. Maka watèe ka meunan, hai mak meutuwah, bersyukurlah terhadap nikmat kesehatan nyang neubri lé Allah. Berkaitan dengan nikmat rezeki, mak. Pajan geutanyoe bersyukur terhadap nikmat rezeki di saat geutanyoe watèe ka gasien. Pajan geutanyoe barô meuyuem na péng di saat geutanyoe nyang toke ka jeuet keu aneuk buah. Watèe geutanyoe jai péng, hana meusoe-soe telepon geutanyoe. Itelepon keuh, pat keuh, keunoe ka teubiet tajép kupi. Begitu na hana lé péng geutanyoe mak, mupèh bahô han jiteugoh teulé lé ureueng. Watèe ka meunan, beurarti barô meuyuem nikmat rezeki mak, di saat juga geujok lé Allah Taala nikmat keuseumpatan, yaitu watèe na péng geutanyoe ka mudah rezeki, ka rôh tameuseudeukah. Panitia, hana kipah-kipah angén brôk saboh nyang jeuet leupie rhueng teuh. Nyang éh buta mantong nyan keuhangat rhueng teuh mantong. Hana? Na kipah-kipah angén brôk saboh. Nah, kemudian rahmat dan sejahtera. Saban saré geutanyoe puwoe, geutanyoe limpahkan kepada baginda kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang datang Rasulullah dengan membawa tauhid. Andai kata lé Rasulullah hana neuba tauhid kepada geutanyoe, maka dipastikan geutanyoe hamba akan sunyi daripada tauhid. Andai kata nek moyang geutanyoe jameun neumeuagama lagée agama Yahudi, maka geutanyoe uroe nyoe mantong tameuagama lagée agama Yahudi. Andai kata nek geutanyoe jameun neumeuagama lagée agama Nasrani, maka dipastikan geutanyoe uroe nyoe mantong tameuagama lagée agama Nasrani. Maka lewat hal nyan kheueh sangat pantas dan sewajarnya kita mengucapkan rahmat dan sejahtera kepada Rasulullah, kepada al, sahabat, dan sahabat-sahabat beliau. Alhamdulillah, pada kesempatan malam nyoe, geutanyoe berkumpul pada halaman meunasah nyoe dalam rangka tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Maka mak neupeugah lé alim ulama, le that manfaat dan kelebihan geutanyoe merayakan hari kelahiran Rasulullah. Di antara banyaknya manfaat neupeugah, al-amanu fi kulli amin. Geutanyoe akan geubri keuamanan seulama sithon. Geutanyoe meukhanduri maulid, tasie manok, tasie kaméng, tabloe sie leumo, tajak beulanja keudeh u pasai, tapuwoe ateueh nyan u rumoh. Iteubiet rôh lam mata bak tameuphon. Iteubiet rôh lam geulinyueng. Demi apa? Demi tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah. Maka watée ka meunan, soe mantong nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi, maka Allah akan menjaga keamanan selama 1 tahun ke depan. Nanggroe uroe nyoe teungoh meumasalah, gempa bumi di mana-mana. Neukalon mak. Mak na neubuka Facebook? Hana. Maroko mak diguncang oleh gempa yang dahsyat. Ribuan umat Islam yang na di Maroko mak meninggal dunia. Lheueh di Maroko, dilanjutkan ke Libya. Banjir bandang yang luar biasa yang menghancurkan bangunan-bangunan yang kokoh dan tinggi. Di sampéng bak nyan, di daerah Tiongkok sana, daerah Jawa di sana, gempa bumi nyan uroe nyoe mak hal yang biasa. Banjir nyan luar biasa. Pakon meunan? Nyan keuh nyan tanda-tanda donya nyoe ka keuneuk akhé. Maka neukheun, tanda-tanda donya nyoe ka toe kiamat mak. Nyang peutama, tudawilun nas. Peue makna tudawilun nas? Ureuëng manusia nyoe ka panyang angan-angan mak. Nyang geupikirkan kiban cara rumoh beulagée istana. Nyang geupikirkan kiban cara bunoe moto meuhai meuhai dan mewah. Nyang geupikirkan kiban cara tanoh blang beujai. Nyang geupikirkan kiban cara lampôh sawét beuleu. Nyang geupikirkan kiban cara péng beujai. Artinya apa? Angan-angan manusia 100% semata-mata untuk dunia. Mereka lupa terhadap kematian. Padahal Rasulullah neupeugah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia nyoe adalah tempat investasi untuk akhirat. Dunia nyoe adalah untuk menyelamatkan diri daripada api neraka mak. Geutanyoe akan tamaté mak. Geutanyoe akan takubah dunia nyoe mak. Nyang na nyang inong akan kubah lakoe, nyang lakoe akan kubah peurumoh, nyang muda akan kubah ureuëng syik, aneuk miet akan kubah keuluwarga, akan tawoe u dalam uruek untuk seulama-lamanya. Maka geutanyoe mak, bék sampai mak, harta nyang geutanyoe kubah di dalam dunia nyoe menjadi malapetaka bagi geutanyoe. Bék sampai tanoh blang nyang geutanyoe kubah jeuet keu paké aneuk aduen ngon adoe. Bék sampai gara-gara lampôh nyang geutanyoe tinggai jeuet jimeutak-tak lam keuluwarga. Maka mak meutuwah, watée ka meunan, hana sesuatu nyang geutanyoe kubah keupada aneuk seulaén daripada iéleumé agama. Nyang keudua neupeugah, keuleubihan daripada maulid nyan mak. Hana neudeungoe lé, ya? Wa nailul hawaij wal maram. Geutanyoe akan geupeutrok cita-cita lé Allah. Akan geupeutrok hajat-hajat geutanyoe lé Allah. Meunyoe geutanyoe na utang, tapeudoa bak Allah, "Ya Allah, bibarakatil maulid Nabi, neupeugah utang kamoe." Meunyoe geutanyoe gohlom meunikah, "Ya Allah, deungon beureukat maulid Nabi, neubi beubagaih meunikah." Nyang ka lheueh tunangan, janji tunangan 2 thon, ka 4 thon hana nikah-nikah, tameudoa bak Allah, deungon beureukat maulid beubagaih nikah. Apa lagèe nyoe, mak? Le that takalon aneuk muda, lheueh tunangan, janji sithon, janji 2 thon, ka 4 thon, hana jak nikah-nikah. Andok ka ilhat inan bak palang mall, uroe teut ujeuen rhah. Jih hana imanoe, gob hana imanoe. Kareuna aneuk muda uroe nyoe mak hana buet. Hék that bak mita raseuki lawét nyoe. Neukalon aneuk muda nyang mita raseuki nyan. Adak ka ibeudôh éh beungoh, icok engkol nyan. Jak keureuja bak pabrik keulileng mak. Lawét nyoe hana ureueng madé padé lé ka jareueng. Kareuna uroe nyoe ureueng lé geukeumukoh geucok padé langsong geupeubloe. Keumudian geucok péng geubloe breueh. Seumeuntara aneuk muda uroe nyoe hana buet. Sehingga wajar takalon aneuk muda teutiek-tiek bak keudè kupi, aneuk muda teutiek-tiek bak pos jaga, pakon? Kareuna mereka hana buet. Sehingga éh rab-rab suboh, beudôh rab-rab seupôt, cok HP, peugah status, semua akan indah pada waktunya. Bangun, bro, bangun, bangun. Itu mimpimu itu terlalu kesorean itu. Maka jih mak droeneuh na aneuk dara, jeulamé bèk meuhai-meuhai that. Jeulamé bèk tinggi-tinggi that. Bèk jeulamé trok 17 mayam, 20 mayam, si dara ibeuet hana diseumbayang tan. Malam peurtama watèe tabuka hidang thoh barang. Pakon meunan neupeugah Teungku, karena aneuk dara uroe nyoe berhadapan dengan lingkungan yang tidak menjadikan dia menjadi perempuan yang baik. Tiep uroe that ilôn lé ceurapée ho ijak sinong nyan. Pat iduek sinong nyan. Ho taba uroe nyoe. Peue nyang tapeulaku. Watèe ka meunan mak, aneuk dara geutanyoe uroe nyoe mak. Hana tatu'oh peugah lé, neukalon itôp bajèe, luweue keutat, bajèe keutat, jilbab keutat, nyoe tateumpa bak takue. Ureueng pih jeuet keunong luweue keutat, bajèe keutat, iban jih mak. Berbeda ngon ureueng tumbon, nyan sunat sôk. Supaya deuh bak kulét ureueng beulipat-lipat lagèe timphan balon. Soe keuneuk robah uroe nyoe pakaian ureueng inong bak akhé zameun? Neujak nyang seupôt, teuputa-puta neukalon. Ureueng inong ikeue rumoh, keunong bajèe daster, Mickey Mouse. Atau daster Upin Ipin. Atau hana tateupeue keunan daster, jilbab hana geupakè, daster meutuwah nyan raya takue. Paneuk sapai, meugantung lom. Raya takue, paneuk sapai meugantung. Kiban, oke. Watèe ibeuet gitiek meusapai meunoe deuh gulèe gitiek ka lagèe awak bulèe ka pira. Watèe geurukuk, deuh dapu kanji lam buleuen Ramadhan. Intinya meutuwah nyan pih ka itam ka leumie ka meu'èe lalat. Asai ka beungoh nyan cok pih nyang porong brôh ulèe tan tutôp daster nyan, neubi ya Allah beubah lé daster brôh nyan. Hai Teungku, kon meunan Teungku hai, kon kamoe sôk-sôk daster thot. Memang kamoe lakoe hana geubloe daster lé keu kamoe. Kon han geubloe daster, ya geutakot dosa gobnyan. Kon Teungku, kamoe nyang sôk daster, na meupakè jilbab, hana meutok sapat, pakon hana geubloe cit daster. Kon meunan na jipo hai, neu lakoe lawét nyoe, neu geuneue. Jangankan keuneuk gantoe daster, sidroe-droe geuseudah sapeue tu. Lé raya, lé seudah sapeue raya seudah lom. Pakon, karena memang hana buet pada mun nyoe. Nyan soe keuneuk seulamat? Hana lom, hana soe ék seulamat lé budaya pakaian ureueng inong uroe nyoe. Hai meutuwah hai, hai dara-dara hai, ka jaga maruah, ka jaga wibawa. Droe nyang muda-muda ka mita dara barô nyang na. meurusak meurusak. Hai tem seumayang, hai tem jak beuet. Tutoe. Oh, Teungku, kiban cara ilôn kumeukawen ngon ureueng inong nyang na beuet? Sementara lôn droe ku preman, hana kujak beuet, hana kuseumayang. Hai bangai hai. Ka peurumoh keuh hana jak beuet. Ka droe keuh preman, ka mita peurumoh nyang bèk preman. Peurumoh keuh preman, ikah preman, watèe lahé aneuk, krak preman. Ka mita ureueng inong nyang na beuet, pulang ureueng inong daerah Samalanga nyan, nyang na jak beuet tu pakèk cadar sép. Ya lagèe nyan lah tameukawen. Bèk ureueng inong, gadôh ngon daster raya takue nyan. Watèe geuteupeue nyan, ban watèe geuteupeue nyan. Habéh ureueng muka eungkôt geukawot lé droeneuh. Coba neubayang. Daster raya takue paneuk sapai meugantung. Lewat ureueng muka eungkôt inoe. Soe nyang muka eungkôt gampông nyoe? Hah? Rijal. Rijal. Nyang teungoh taduek-duek na ikeue kusi nan lewat lah Bang Jal. Ya? Tahôi Bang Jal. Bang Jal. Hai ureueng inong ka meunan keuhôi. Bang Jal. Engke. Karena ka geuteupeue. Meunyoe taharap eungkôt bak lakoe di tika geudoe nyan. Karena lakoe di lakoe muta uyap tu. Nyang na geudoe, taduek di nai keu rumoh inan. Nyang meunoe taduek nai keu rumoh kan. Nyang daster raya takue. Daster raya takue paneuk sapai meugantung lom. Bang Jal. Engke, engke, engke. Lagi jak Bang Jal, reng, geuputa Bang Jal. Wah, bak gitu. Kiban cupo, Kak Riawa? Ungke taba. Hana eungkôt lé nyoe laôt, buet kami ilham. Mampu eungkôt di kaba? Na baju sapu empat nyoe, na surée, na mulôh, na tateupeue di baju sapu lah, na eungkôt leuga. Geujak peurumoh teuh geujingeuk keunan lam raga Bang Jal. Nyan dikajut lagèe nyan ureueng eungkôt, habéh geucupéng eungkôt gob, keudroe ka tajadeh bah singoh mantong. Eungkôt gob ka phai, droe hana jadeh bloe, gob hana jadeh bloe. Maka jih tija lagèe ureueng rumoh tadi, tapi ide lé peurumoh jih. Karena eungkôt kiban geucok, takai meunan po lam rumoh. Man tu po peurumoh hana ngomong kan. Rupa jih putroe nyoe. Habéh geucupéng eungkôt gob. Keudroe neutanyong, "Peue eungkôt kaba aja?" Aji ka peuduek ateueh tanoh, peue kalon peue eungkôt nyan. Icok lé tija kan, ipeuduek ju eungkôt ateueh tanoh meunoe. Ipeucok ju lé Bang Jal eungkôt, ipeuduek ju eungkôt surée, eungkôt biléh, ya, ipeuduek ju lom alèh nyan, ipeuduek ju eungkôt, eungkôt kadra, ipeuduek ju. Wah, ipuak peurumoh tengok lah, ipuak. Icupet-cupet lah eungkôt si Jal. Jal nyoe padum sikilo Bang Jal? Ka geudong lom, nyan, jaroe meunoe, jaroe meunoe. Nyang nyoe cupet lom nyoe padum sikilo? Geudong lé peurumoh, lé Bang Jal. Ha? Lumi-lumi ada eungkôt. Iban roh nyang eungkôt, nyang lagèe eungkôt hana keunong éh tadi. Padum sikilo bèk kaplang eungkôt, nyang eungkôt jih. Nyoe 11 sikilo, 12 2 kilo. Geukubah eungkôt-eungkôt nyang ka lheueh geusuet dari luwa, dari raga ka lheueh u luwa di tanoh lé Bang Jal. Geupeuék tumpang honda, geubalap honda, geuwoe ju lhèe uroe hai geumeuka eungkôt. Ingat geutat-tat eungkôt leumiek peurumoh tanyoe. Di eungkôt meutuwah nyan tikai itam, kai teubiet pun ka meu'èk that-that. Masya Allah. Nyan cuba neubayang. Nyan supo tabiat lagèe nyan, soe peurunoe lagèe nyan. Padahai Rasulullah ka lheueh neupeugah, satu helai rambut yang kamu nampakkan kepada lelaki yang lain akan neujok hidup labang daripada neraka jahanam, geubèh bak ubon-ubon geutanyoe. Sehingga reuloh tuboh teuh geupeugöt lom lé Allah Taala, geucok lom labang neuraka jahanam, geupéh lom bak ubon-ubon geutanyoe. Watèe ka meunan, Neukalon Islam begitu indah, Islam begitu hebat, menjaga perempuan ndak boleh nampak walaupun satu helaian rambut saja. Ureueng nyoe ka meunan. Ureueng inong, nyan ban. Asai ka seupôt, cok jilbab meunoe. Nyang nyoe cok jilbab. Tabunggah bak jaroe. Daster meugantung, raya takot panyang sapai. Oh, ya. Wanita tabunggah. Nyan hana geuteupeue droe nyan, daster bukah inoe hana geuteupeue. Nyan daster bukah bak geuti hana geuthèe. Oh, nyan, wanita tabunggah. Ha, neucingeu na tabunggah, nyoe na neubloe jak keu lôn saboh beuh. Hai kubloe lôn tabunggah ka meuhai lom nyoe, 27 ribèe ka saboh. Nyan keu lôn nyang buet. Han padé singoh beungoh neujak neukalon. Singoh beungoh neukalon, droe nyang muda-muda nyang hana buet ka jeuet lôn yue inong pakai daster mantong. Oh, keunan keulamat, Mak. Mak. Hai. Dalam sebuah hadis, Rasulullah pernah bersabda, "Idza shalla, apabila kamu salat, idza shama, apabila kamu berpuasa, idza zakka, dan apabila kamu telah mengeluarkan zakat, idza hajja, dan apabila kamu telah berhaji, jika engkau menampakkan auratmu kepada orang lain, dakhalan nar, maka engkau akan menjadi penduduk neraka." Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Andai kata Rasulullah hana neuba Islam kepada geutanyoe, hana neuba iman kepada geutanyoe, hana neuba ihsan kepada geutanyoe, mungkin geutanyoe uroe nyoe mantong taudeb lagèe udeb masa jahiliyah. Hai, dum neuba agama lé Rasulullah, mantong cit keuhidupan lagèe jahiliyah, neukalon. Kiban keuhidupan jahiliyah nyan, Teungku? Keuhidupan jahiliyah nyan, mak, neukalon. Sayati zamanun, pada satu zaman engkau akan melihat perempuan-perempuan yang penuh dengan kepalsuan. Neukalon ureueng aneuk dara lawét nyoe, po idong phèt, isuntik na gincu. Keu milagak keudéh, isuntik na gincu. Neukalon hi, muka hi gincu, ipeugincu keu lom. Kiban hi ureueng kira-kira? Kan peureuteh lagèe makhluk alien. Kiban hi ureueng? Muka lagak keudéh, lonjong keu Allah Taala. Jak bak ahli kesehatan, ka jak suntik keu. Na bulèe mata, bulèe alis, lagak keudéh diciptakan lé Allah Taala. Meunoe beuntuk bulèe mata, geusambong geuh supaya na hi ureueng inong nyang seutia. Tajak geutanyoe tacok sikin selek, takru, kamoe petak ka lagèe aspal bak hana habéh peue. Teuta jiôh sang-sang buangin sang-sang kong. Teuta jak toe baru taturi, oh, ureueng goe. Le that ureueng inong dalam keupalsuan tu. Dumpu-dumpu palsu, pantat besar palsu. Habéh jak suntik droe, nyan keuh nyan geukheun taghyirul khalqi, merubah ciptaan Allah Taala, la'anatha, engkau akan dilaknat oleh Allah Taala. Sabab geutanyoe ureueng inong ka jeuet keu tabiat ureueng inong. Nyoe kupeugah ureueng inong jih lé. Ka jeuet keu tabiat ureueng inong uroe nyoe, asai ka na péng lakoe BO ka meu. Nyang meunyoe na pakai sawét, tilak jaroe-jaroe, peue deh peugah haba meunan, ya, cupo kiban keadaan lawét nyoe sehat. Kon that trép hana leumah-leumah pan lawét nyoe, jaroe meu'en cucu meunoe, peuleumah, peuleumah, peuleumah dia kosong. Na geutôk lé cit meudua nyoe. Oh, na ya peue buklam? Hana. Oh, kiban ka na bagi péng BLT lé nyoe. Na geupakèk taloe takue, jilbab petak, geucok ujong jilbab keudéh ateueh bahô geupeuduek. Nyang uneuen geupeuduek ateueh bahô uneuen, nyang wie geupeuduek ateueh bahô wie. Peudeuh taloe takue bak gob. Secara tidak langsung droeneuh sedang menampakkan dadamu kepada orang yang tidak berhak melihat auratmu. Sehingga takalon uroe nyoe, ureueng jak bak jalan di ateueh Honda, geucok jilbab, geutôp muka, geupeudeuh dada ateueh gob. Taibadat uroe malam, tatahajud, taseumayang duha, taikot majlis taklim, tabeuzikir, tabaca salawat, taistighfar, tetapi buet buka-buka aurat, omong kosong itu semua. Maka hai mak meutuwah, jaga aurat beugét-gét. Itu garis bawahi. Na muphom? Na muphom? Hana? Ka. Watée ka meunan kiban teuma, sangat pantas mak geutanyoe bersyukur dengan taucapkan rahmat dan sejahtera kepada Rasulullah. Dulu mak, masa jahiliyah, ureuëng inong nyang hana yum mak. Nyang laén-laén mandum dipenggal, dikoh takue mandum. Tak boleh ada perempuan yang hidup pada masa itu. Tetapi dengan datang Rasulullah, teukalon ureuëng inong, kiban gleh-gleh, kiban tari-tari, kiban rapi-rapi. Pakon? Itu semua berkat Rasulullah. Namun uroe nyoe mak, rata gampông mak, ureuëng inong leubeh gét akhlak ketimbang geutanyoe ureuëng agam. Majlis taklim lam gampông, rata-rata ramé ureuëng inong nyang jak, dit that ureuëng agam. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Ya, walaupun bukan lagée cit meunyoe watée beuet, ya, peunoh meunasah. Sehingga ureuëng han jak, teupah lôn. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada al dan sahabat-sahabat beliau yang telah ikut andil berpartisipasi berjuang bersama Rasulullah, gekorbankan harta, gekorbankan keluarga, sehingga tegaknya kalimatul haq, yakni la ilaha illallah. Kemudian rahmat dan sejahtera yang saya muliakan kepada para alim ulama, para habaib, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, dan seluruh tokoh-tokoh agama. Takzim wa takrim yang saya muliakan kepada abati selaku guru rohani kita bersama beserta keluarga. Yang saya muliakan gurée-gurée lôn tuan nyang na di tempat nyoe dan nyang na di sekitar nyoe. Yang saya muliakan kepada Teungku Imum, yang saya hormati kepada Bapak Keuchik, Tuha Beuet, Tuha Lapan, Tuha Adat, Tuha Pakat, dan seluruh perangkat-perangkat gampông nyang na di dalam gampông nyang geutanyoe cintai nyoe. Takzim wa takrim yang sangat spesial, yang terutama kepada Ketua Pemuda. Syukran katsir, respect to you. Luar biasa droeneuh Ketua Pemuda, mampu droeneuh mengayomi aneuk-aneuk muda dan aneuk-aneuk mudi sehingga mampu mensukseskan acara nyang lagée nyoe rupa. Maka neukheun lé Rasulullah, "Ad-dinu biyadil fata." Agama nyoe na bak jaroe aneuk muda. Nyang terbukti malam nyoe inoe bak gampông nyoe, berkat giatnya para pemuda, semangatnya para pemuda dan pemudi, bak sukseskan dakwah lagée nyoe rupa. Andai kata aneuk muda nyan han item, imeuti-ti apa, maka dapat dipastikan han akan berhasil, han akan sukses acara lagée malam nyoe. Maka mak, syukur alhamdulillah. Di saat aneuk muda nyan beréh, pakon beréh aneuk muda? Karena beréh ma ngon yah. Karena ma ngon yah sangat berpengaruh terhadap beréh atau tidaknya seorang anak. Neukalon sidroe aneuk nyang brok akai, nyang brok akhlak. Meunyoe tasurvei nyan rata-rata ma ngon yah nyang meumasalah. Nyan rata-rata, nyan rata-rata. Maka kepada aneuk muda, tetap semangat, tetap spirit, tetap full dalam menyukseskan acara-acara agama. Andai kata hana péng wahai aneuk muda meutuwah, peugah bak Teungku Keuchik, peugah bak Sekdes, peugah bak perangkat-perangkat gampông nyang laén. Jaroe siploh nyang teulheueh Pak Keuchik, apabila na aneuk muda na di program kebaikan yang berkaitan dengan agama, sisihkan bacut dana gampông, jok keu awaknyan, bék sampai péng gampông habéh lam luweue. Ai meunoe na péng gampông, dho lôn nyoe, peugöt lôn jih, dho lôn nyoe, peugöt lôn jih. Habéh beusoe peuet bak, peuet lapan. Nyan bék, bék sisihkan. Oh, Teungku tidak diprioritaskan. Hana prioritas, tekan tan di keudeh. Yang penting boh ju. Keupeue gaji perangkat bebe raya nyan koh ju 20 ribèe sapoe han. Aneuk muda meutuwah, udeb dalaén malam Jumat. Udeb dalaén malam Sabtu. Udeb pengajian. Lheueh-lheueh nyan tu baru kaya win cit pengajian. Ka meunoe saban, ha? Saban muda lagèe nyoe, gara-gara ubé paleuet nyan, habéh hanco muda nyan. Gara-gara ubé paleuet nyan. Na neuturi ata ubé paleuet nyan? Aneuk muda inoe keudroe. Gara-gara ata ubé paleuet, habéh rusak generasi muda nyan. Nyang ubit baleuet nyan mak tuléh HP mak. Lôn nama dengan. Oh, kuto pikiran. HP mak tuléh. Gara-gara HP nyoe, lam HP nyan na teujadi peuselingkuhan, lam HP nyan na teujadi peujudian, lam HP nyan interaksi narkoba, lam HP nyan na teujadi upat, lam HP nyan na teujadi dengki, lam HP nyan na teujadi rhot marwah ureueng laén. Sehingga gara-gara HP uroe nyoe mak rusak generasi muda. Jaroe 10 ya teuh ulée. Lôn harap keupada droe nyang muda-muda. Boleh berbuah yang lebih dari tu. Ya? Boleh ada dia. Ha, drone. Drone. Nyoe paling sono. Paling sono. Alah, hai panitia. Ya lagèe nyoe ka peuduek thon bak dakwah ho. Jadi geutanyoe hana hék teupeugah haba, geutanyoe su keu hana abéh. Bèk thon ka peuduek dakwah lagèe thon pengumuman BLT. Ya lagèe nyoe meunan teupeugah haba, geutanyoe hana hék, dada teuku. Ya, bereh. Nyoe panitia-panitia dakwah daerah nyoe, masyarakat nyang jak dakwah gampông nyoe, meunyoe na neuhôi lôn undang dakwah bak saboh nyoe, meunyoe kon nyoe thon, han kujak. Ya, bereh. Ha, iya. Nyang mulia, seumangat, teupeugah haba. Nyoe kan lagèe buka pihak dakwah daerah ini, hana buka gampông untuk menjaga kode etik. Nyoe sebetulnya hana paloe tu, nyoe tok gara-gara thon buka. Lagèe nyoe kon bereh. Lagèe nyoe kalau nyoe memang luar biasa acara. Acara sempurna that nyoe. Bukan dakwah kureueng beuet. Nyak keunoe jak sagoe. Keunoe jak. Sidroe, sidroe, sidroe. Ha, keunoe jak, jak, jak. Sidroe mantong. Oh, sidroe mantong. Ha, keunoe. Keunoe. Rode, rode. Ha, abang cok kono. Oh, mik, mik. Jago. Nah, hai, potong. Keunoe jak, jak. Keunoe jak, jak. Bang Son, Bang Son, hei Bang Son, dah. Ha, keunoe jak, jak. Keunoe jak. Keunoe. Keunoe. Terima kasih banyak that dan peugiat phon nyang lagak that-that keu kamoe nyang pat teuka lôn keudroe ngon piep phon. Mak ni. Ya. Siapa nama? Akil. Akil. Di Akil. Nyoe kan neuseubut beujujur beuh. Lagèe na neuseubut beuh. Mak péng dari mak. Mak péng. Di Akil, aneuk muda lam gampông nyoe na iweng cit. Ha? Beutôi jeulaih. Aneuk muda lam gampông nyoe na iweng cit. Thot, thot, thot. Thot, thot, beuh. Bèk, bèk anggô, beuh. Ah, keunoe, keunoe tanoh lam, buka lam, lam, na diri. Di Akil, aneuk muda lam gampông nyoe na iweng-weng cit. Na. Ah. Di Akil, kayak tu. Di Akil, biasa aneuk muda gampông nyoe bak idèe teuh iweng cit. Di Barman. Tuh, tuh. Di Akil, biasa jih aneuk muda gampông nyoe bak idèe teuh iweng cit. Bak idèe. Nyang kabong-kabong neuseubut di Akil, péng-péng kucok pulang, dekat kita. Ya, makasih, Bang. Ha, dah, terima kasih. Boleh. Ah, drone, drone. Kenapa, kenapa, kenapa? Ah, Mat, Mat. Ya, perkenalkan diri. Nama saya Abdul Muti. Ya. Padum kau? 10. Ah. Relax, santai. Padum kamu? Gadis kamu? 10 thôn. 10 thôn. Ah, neujak kuliah? Nah. Sikula atau kuliah? Sikula. Nama ini kuliah apa? Ya. Hai, ya, Akil. Dah ukeue lom. Ukeue lom. Ah, ureueng tuha gampông nyoe peue malam beuet? Malam. Aduh. Peue malam? Peue malam? Malam Senin. Malam Senin. Beutôi, beutôi, Mi, beutôi. Beutôi. Na geujak? Na. Le na puleutan. Puleutan. Ya, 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 ya. Ya, betul, betul, betul. Ya. Oke. Ya. Oh, kalau lagi, alah, udah nikah, kan? Ka, ka, ka. Hai, aneuk muda gampông nyoe na keunong narkoba? Na ipiep sabu? Hana. Hana. Na ipiep ganja? Hana. Na ipuep-puep lem? Hana. Berarti kekurangan aneuk muda nyoe iweng sidok. Jelas tu. Bèk ya kata, ya kata, betul layak, no? Ka, hai. Biasa aneuk muda gampông nyoe bagi dia teuh iweng si. Kedai kupi. Kedai kupi pat. Ingat iku. Ha. Nyan aneuk muda gampông nyoe atau aneuk muda gampông gob ijak keunan? Gampông inoe na, gampông gob na. Ya, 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 ya. Soalnya gampông nyoe ngon gampông gob? Padum. Ha. Ya, ya, ya. Hai. Kheun teuga lagèe lôn kheun beuh. Kullu lahmin. Kullu lahmin. Nabata minal haram. Nabata lamal haram. Nabata minal haram. Nabata lamal haram. Ulang, ulang. Ya, ulang, ulang, ulang. Kullu lahmin. Kullu lahmin. Nabata. Nabata. Minal haram. Minal haram. Fannaru. Fannaru. Aula bih. Aula bih. Setiap darah. Setiap darah. Daging. Daging. Tulang belulang. Tulang belulang. Yang prosesnya. Yang prosesnya. Dari harta haram. Dari harta haram. Maka neraka. Maka neraka. Adalah tempatnya. Adalah tempatnya. Hai aneuk meutuah. Hai aneuk meutuah. Piôh judi. Piôh judi. Piôh mabök. Piôh mabök. Piôh meuinoe. Piôh meuinoe. Gura. Gura. Ya. Aci kheun rukun iman. Ya, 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 ka buat jok péng. Ya, rukun Islam. Rukun Islam ada lima perkara. Satu, mengucap dua kalimat syahadat. Dua, membayar zakat. Ka, ka, sambung, sambung. Entah siapa yang salah. Coba sambung. Ku tak tahu. Nyoe berani bisa. Nyoe berani bisa. Rukun Islam dah bisa. Oke, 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 oke. Mak na jak keunoe? Na. Na. Ayah na jak keunoe? Ayah hana. Ayah peubuet? Kerja. Entah kerja? Bangunan. Bangunan. Nyoe kan muka lôn jok seudeukah keu droeneuh 100 kan? Lôn jok keu droeneuh 50. Lôn jok keu ayah 50 kan? Saleuem lôn keu ayah beuh. Ya. Deungon lafaz assalamualaikum beuh. Ya. Kena kejok péng muka. Ha, droeneuh jak beuet, na deungoe? Ya. Droeneuh beujeuet keu teungku, na deungoe? Ya. Droeneuh beujeuet keu mubalek, na deungoe? Ya. Droeneuh beujeuet keu pajoh seudeukah bak gob maté, na deungoe? Ya. Ya, alhamdulillah. Oke, makasih, silakan. Nah, betul. Ka, nyang muda-muda, nyang tem kheun doa manoe junub, 100 ribèe péng. Taék keunoe. Lhèe boh péng meurumpok. Taék keunoe. Nyang jeuet kheun doa manoe junub, 100 ribèe péng. Meunyoe hana ngon, ka peugah ngon. Jak keunoe. Jak keunoe. Ya? Hana? Bèk nyang na jalan makan junub dulu. Na apa hana? Dua droe, dua droe. Berarti dua droe, 200 ribèe. Pakat ngon. Nyoe hana buat kajak lagi, kau peugah juga. Jai nyoe. Hai, 100 ribèe nyan jai péng. Jai that péng 100 ribèe nyan. Hana? Na apa hana? Lah hana pih jeuet nyoe, mungkin karena ureueng peurunoe gob. Nyang muda-muda, nyang muda-muda. Boleh, Bu? Hana, hana, hana. Hai. 100 ribèe, 100 ribèe. 100 ribèe. Ya, mek, ya, dua cit ngon péng nyan. Karena lam ujong keukah nyan péng nyan. Pat. Nah. Ah, jak keunoe. Ah, dua droe, bah, dua droe. Hana. Ah, atau nyang bak pageue nyan peubri luang baju na bèk na jeuet keu jak ureueng nyan. Hana? Hana? Oh. Oh, ka. Ah, jak keunoe, jak keunoe. Hai, 100 ribèe, 100 ribèe péng. Ui, hai, bak kakheun doa menuju Jumat. Nawaitu shauma ghadin an ada itu. Keunoe yue? Hana? Hana? Ah, meunyoe na, dia peugah apa? Ka. Ah, atau na cupo-cupo nyang jeuet keu doa manoe hit. Nah. Ya, ada.